Ийэ сыла республика үрдүнэн киэн далааһыннаахтык ыытылынна. Сыл устата барыта алта тыһыынчаттан тахса ийэҕэ аналлаах тэрээһиннэр буолан аастылар. Элбэх уонна иитиэх оҕолоохторго көмө төлөбүрдэрэ үрдээһиниттэн саҕалаан социальнай суолталаах объектар тутууларыгар тиийэ элбэх үлэ барда. Бу барыта ийэ суолтата үрдүүрүгэр, ийэни ытыктыырга, өрө тутарга туһуланна. Бу кинилэр доруобуйаларын көрдөрөөһүҥҥэ, бу кыыс оҕону иитии боппуруостарыгар, ийэлэр уопсайынан проблемаларыгар аһаҕас кэпсэтиилэр элбэхтик буоллулар. Быйыл Саха автономията тэриллибитэ үбүлүөйдээх сүүс сылыгар Үйэ оҕолоро бырайыак саҕаламмытын Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ анал этиитигэр иһитиннэрбитэ. Үйэ оҕолоро республикатааҕы хапытаал 2022 сылга Саха сиригэр төрөөбүт хас биирдии оҕоҕо ананна. Сыл устата 11 тыһыынчаттан тахса оҕо күн сирин көрдө. Бу наһаа награда хас биирдии ыалга поддержка буолар. Онно махтанам Айсен Сергеевич Николаевка маннык үчүгэй наградалары эдэр ыалларга хаҥа ийэ буолбут дьоннорго материально көмөлөһөрүн иһин. Үйэ оҕолоро тус сыллаах хапытаалтан ураты кэккэ тэрээһин элбэх этэ. Ол иһигэр биэс уонна онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр дьиэ тылаһарга биир бириэмэлээх төлөбүрү ыллылар, аҕыйах доходтаах ыаллар икки төгүл үрдээбит пособиены ааҕыстылар. Республикаҕа олорор биэһантан тахса тыһыынча оҕо итинник пособиены ылар. Пособие кээмэйэ араас, ыал дохуотуттан тутулуктаах. Хаамай кыра кээмэйэ 11 тыһыынча, муҥутуур кээмэйэ 25 аҥаар тыһыынча. Дьарыктаах буолуу сулууспаларыгар сыл саҕаланыаҕыттан сүүрбэһэттэ тыһыынча киһи үлэ ыйытта. Мантан 17 тыһыынчата үлэ булла. Маныаха быйылгы ийэ сылыгар дьахталлар үлэлээх уонна дьарыктаах буолалларыгар үгүс болҕомто уурулунна. Маны таһынан бэйэ дьыалатын тэринэргэ үбүнэн көмө оҥоһулунна. Киин куорат үрдүнэн сүүмэрдээһиҥҥэ кыайбыт бизнес-былааннаах сүүрбэҕис дьахтар дьарыктаах буолуу кииниттэн өйөбүлгэ тиксэн, билигин сөбүлүүр хайысхатынан дохуот аахсар, хамнастанар айаҕын ииттэр. Биһигиттэн буоллаҕына ИП арыйарга көмө оҥоробут, самозанятай буоларга. Онно 105 тыһыынча биһигиттэн көрүллэр. Государство биэрэр. Онтон быйыл 65 киһи бизнес-план туттарбыта. Онно уопсайа төрдүнүс киһи защиталаабыта. Ол иһиттэн сүүрбэ аҕыс чүөчэ этэ. Ийэ сылыгар олоххо киирбит биир сүрүн соругунан доруобуйаны чэбдигирдии буолар. Профилактическай тэрээһин уонна диспансеризация иитинэн 900 тыһыынчаттан тахса оҕолонор кыахтаах дьахтар анал медицинскэй көрүүнү ааста. Ийэ сылын чэрчитинэн республикаҕа Саха сирин дьахталларын 15 сийиэһэ, иккис Уһук Илиҥҥи дьахталлар форумнара киэн далааһыннаахтык буоллулар. Онтон 2023 сылга дьиэ кэргэн өйүүрүлэ салҕаныаҕа. Ил Дархан Айсен Николаев бу сыллааҕы анал туһаайыытыгар Үйэ оҕолоро тус сыллаах хапытаалы биэс сылга уһатылларын иһитиннэрбитэ. В то же время важно не останавливаться и продолжить поддерживать наши семьи в решении стать родителями. Понимая это, я поручаю продлить назначение целевого капитала «Дети столетия» еще на 5 лет. Все дети, рожденные в начале второго столетия нашей республики, будут иметь право на этот капитал. Икки тыһыынча сүүрбэ үс сылга республикаҕа элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр өйүүр саҥа сокуоннар киириэхтэрэ. Маны сэргэ Ил Дархан көҕүлээһининэн 2025 сылга диэри дьиэ кэргэн социальнай көмөтүн киинин тутан саҕалыахтара. Күн бүгүн судаарыстыбаннай социальнай политика көмөтүнэн оҕолоох дьиэ кэргэттэр өйөөһүҥҥэ Саха сирэ дойду үрдүнэн бастыҥ көрдөрүүлээх. Лилия Уваровская, Семен Семенов, Күнтэн күн, Дьокуускай.